mab'usat, wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wa i'timad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Wa qala ta'ala, "Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qis." Wa qala ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tafaqqaha fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' wa qalbin la yakhsha' wa nafsin la tusyba' wa ainin la tu'ma' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sadaqallahul azim. Yang geutanyoe muliakan, gurée geutanyoe bersama, pimpinan dayah yang mulia nyoe, beserta ahli keluarga semuanya, dan yang geutanyoe muliakan, banmandum para dewan guru yang masih setia membantu untuk menyebarkan ilmu agama, yang dengan ilmu inilah Islam bisa berkembang, Islam bisa bangkit, Islam bisa jaya, disebabkan bergeraknya, tertanamnya dalam jiwa geutanyoe umat Muhammad, ureuëng Islam yang beriman, ilmu yang pernah diturunkan oleh Allah kepada Rasulullah melalui malaikat Jibrail. Kemudian, takdim penghormatan kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, para ureuëng tuha gampông, Teungku Sekdes, tuha peuet, tuha lapan, tokoh-tokoh masyarakat, mandum kepala dusun yang na dalam gampông yang mulia nyoe. Selanjutnya, istimewa kepada mandum para santri, santriwati yang telah mewakafkan dirinya, yang telah menghibahkan jiwanya untuk kepentingan agama Allah. Dan terima kasih kepada mak dan ayah, ureuëng syik-ureuëng syik banmandum nyang ka benar-benar neupeuhadir dalam até tanyoe lé Allah, neupeuyakin jiwa geutanyoe lé Allah untuk hana tameuseuleuah deungon peue laén, tapi tameutem-tem lé geutanyoe, tapeuseulamat droe, tapeuseulamat aneuëk droe, tapeuseulamat darah droe, tapeuseulamat darah gabah droe nyang na lam tuboh aneuëk, bék dijeuhet geutanyoe singoh lé apui nuraka. Kareuna mak dan ayah nyang hana sanggob neupeuglah aneuëk daripada neuraka Allah, maka mak dan ayah nyan mau tidak mau mesti korban di dalam neuraka Allah. Pakon meunan, nyan kon haba tajak karang-karang, kon haba tajak peugah-peugah, kon tabela satu masalah, tapeusalah masalah nyang laén, kon. Lam Quran nyoe geutanyoe uroe nyoe ka seupakat geutanyoe tapeugét maulid. Peugét maulid, hakikat peugét maulid adalah untuk mengingatkan, memperingati Maulid Nabi. Artinya apa? Kita ingin mengingatkan kembali, yang pertama pada diri droe teuh, yang kedua pada ahli keturunan droe teuh. Putra tapeuingat karena ata nyan geuyue ingat. "Uzkurullah wala tansu." Ingatlah kamu kepada Allah, jangan kamu melupakan apa saja yang telah diperingatkan oleh Allah. Han geubi tuwoe-tuwoe. Di antara nyang hana geubi tuwoe-tuwoe, "Qul innal mautal ladzi tufirruna minhu fa innahu mulaqikum." Bék tapeutuwoe droe keu maté, dan bék sampai lé geutanyoe reuncana taneuk plueng bak maté. Hana mungken, Teungku. Nyan janji. Janji Allah pasti akan neutepati. "Innallaha la yukhliful mi'ad." Allah Taala hana neuingkar nyang ka memang ata nyan neupeugét keu aturan. Dan hana pat taubah. Pakon hana pat taubah? Allah juga nyang peugah, "Wala tabdilu li sunnatillahi tabdila." Jangan pernah kamu bisa berpikir, jangan pernah kamu memikirkan untuk bisa mengelak, mengubah daripada apa saja yang telah dituntut oleh Allah, yang telah menjadi sunnatullah, yang telah menjadi sunnah Rasulillah. Mustahil geutanyoe makhluk bisa mengubah ketentuan Allah. Allah ka lheueh neupeugah, "Innal mautal ladzina tufirru minhu fa innahu mulaqikum." Bék reuncana kaplueng bak maté nyan, hai hamba meutuwah. Sesungguhnya katakan olehmu, wahai Muhammad, yang namanya kematian itu tak bisa dielak. Ke mana pun kamu lari ingin menghindarkan diri daripada kematian, fa innahu mulaqikum. Kon tanyoe seutôt maté, maté nyang preh tanyoe. Nyang keujeuet watée trok watée maté, nyan hana pike peue laén. Dan di malaikat hana gak tanyong siap ataupun hana siap. Tahayuk geutanyoe ngon hana tahayuk, nyoe hana geupreh lé malaikat. Maka lé Nabi neupeugah bak geutanyoe. Peue neupeugah bak geutanyoe? "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam, fahuwa ala nurin min rabbih." Nyan haba Allah. Kalam Allah nyang na dalam Al-Quran, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam, fahuwa ala nurin min rabbih." Tidak semua manusia itu mendapatkan kelonggaran, artinya bijak untuk mengambil kesimpulan dalam kehidupannya. Udeb lam donya nyoe lé geutanyoe hana mudah untuk tareumpok makna tujuan udeb. Artinya sidroe peurumoh hana mudah-mudah tatu'oh kiban faedah na lakoe. Sidroe lakoe juga hana mudah untuk geupahami peue hikmah Allah Taala geubri peurumoh dan akhirnya geubri keuturonan bagi ureuëng nyang geuberikan rezeki aneuëk lé Allah Taala. Artinya, sesungguhnya kemudahan memahami agama, dalam istilah Al-Quran, syarallahu sadrah, terbuka pintu hati untuk bisa mengerti Islam. Nyan kon ata ta-usaha tu. Hana imeukat ata nyan. Hana toko nyan. Hana ureuëng cetak ata nyan. Artinya, putra ubat tapajoh, pat toko imeukat, apotik teuh nyang na bahan, dan dokto teuh nyang sanggob untuk dioperasi, ibuka até, beuteuhah jiwa untuk tapahami Islam. Artinya, intisari yang ada dalam Islam. Mengakui diri Islam itu mudah. Memahami Islam ini yang payah. Peugah droe Islam mudah dan hana susah. Yang susah geutanyoe bak tapaham Islam. Untuk tapaham asoe Islam, usaha bak geutanyoe nyang jok Allah. Kiban cara neujok lé Allah? Nyoe lagée cara nyoe. Dan na cara laén. Gohlom na cara laén. Bék tajak peugah lé geutanyoe na. Hana, ka geupeugah lé Allah Taala hana. Kiban tapeugah na lé. Ka geupeugah lé Rasulullah hana, kiban tapeuna-peuna lé geutanyoe. Meunyoe memang tanyoe tapeuna-peuna, geutanyong lé Allah Taala, "Soe ilée kah sehingga kalawan lôn?" Na muphom kah ata lôn peugah? Meunyoe hana muphom, kupuwoe u alam barzakh bagi. Geuancam tanyoe lé Allah, "Kalau kamu tak senang dengan aturan lôn, meunoe mantong. Bék kaprotes lôn, kapreh mantong pajan jatah droe keu ikah." Makanya, 'oh watée donya uroe nyoe ka lagée nyoe, terlalu banyak saran, terlalu banyak aturan tentang syariat Allah. Sebenarnya, bagi ureuëng yang ingin menciptakan kemaslahatan dalam agama, maslahah agama kon ata tacipta, ata nyang geupeuna lé Allah. Tugaih tanyoe peujalan. Meunyoe han ék tapeujalan, maka tanyakan, "Aku ini siapa, ya Allah? Pakon lôn han ék kuteurimong Islam nyan? Pakon lôn, ya Allah, susah that bak lôn peutimang agama Droen? Pakon, ya Allah, aneuëk lôn hana jiteurimong agama Droen?" Ureuëng nyang berontak jiwa dengan aturan Allah, nyang berontak jiwa dengan aturan Islam, maka kita punya masalah. Peue teuma masalah? Nyoe keuh nyang geupeugah Nabi. Sehingga para sahabat geuteumanyong, "Ya Rasulullah, adakah ada alamah, na tanda, ya Rasulullah, soe-soe ureuëng nyang meurumpok syarahal sadrah, pat taturi, ya Rasulullah, ureuëng nyang ka teuhah dada keu Islam, artinya nyang ka teubuka até, teubuka pikiran untuk menerima Islam. Adakah itu ada alamatnya, ya Rasulullah? Kamoe nyoe na teumasok ureuëng nyang ka neubri rahmat lé Allah, fahuwa ala nurin min rabbih, tok ata Allah Taala jok muphom Islam nyan kon ata jibri lé ureuëng." Tajak beuet keunoe mak, tanyoe tajak deungoe, tajak keunoe u dayah, lagée dayah tanyoe nyoe. Nyoe tajak deungoe-deungoe, artinya peuna syarat, peuna seubab nyang jok Allah. Malém kon gara-gara malém gurée. Tapi gurée nyoe peunteng, karena gurée nyan mursyid. Awai lahé ma, awai lahé yah. Andai kata hana ma, hana yah, nyang manusia nyoe teutap na. Cuntoh ka lheueh geupeuna lé Allah, Nabi Adam baroe jih hana ureuëng syik geuh. Na aneuëk hana ayah, juga nyan mudah bak Allah. Ka lheueh geupeucuntoh bak Nabi Isa baroe jih. Allah Taala nyang peugét sabab, tugaih tanyoe tateurimong. Maka di saat geutanyoe hana bisa tapahami, nyoe salah lom, salah judul. Sehingga Mu'adz bin Jabal, ada orang yang bertanya pada Mu'adz bin Jabal, karena Mu'adz bin Jabal nyoe jenius that. Sahabat Nabi nyang benar-benar cayée that pikiran, utak gobnyan cayée. Baru neupeugah lé Rasulullah langsung teureukam. Teukopi langsung, meusikrek han meubalek. Makanya Rasulullah juga hana salah geupiléh. Pakon ék han salah piléh? Karena arahan dari Allah melalui malaikat Jibrail geujak tunyok bak Nabi Muhammad, geuyue jak Abi Musa Asy'ari, Abu Musa Asy'ari ngon Mu'adz bin Jabal keudeh u Yaman, geuyue jak seumeubeuet. Pakon geuyue jak seumeubeuet u Yaman baroe jih masa Rasulullah? Karena nanggroe yang tidak pernah ada korban nyawa, keluar darah, setetes darah pun tak keluar untuk teurimong Islam, kecuali nanggroe Yaman. Nanggroe Yaman, nanggroe yang menerima Islam secara sukarela. Sehingga uroe nyoe geubalah nanggroe nyoe lé Allah, banyak para aulia. Nyan nanggroe Yaman, nanggroe Yaman uroe nyoe nyang tanyoe deungoe-deungoe, gampông Habib Umar, itu adalah diistilahkan negeri para wali-wali. Negeri 1000 wali. Le that-that aulia Allah. Pakon? Ikhlas geuteurimong agama Allah. Hana payah muprang, langsung geuikrarkan lé ureuëng nyan ka geuteurimong Islam. Geuyue jak lah Abu Musa Asy'ari, geuyue jak peuturi tauhid. Geuyue jak Mu'adz bin Jabal, geuyue jak peuturi syariat. Dua orang ini adalah menteri pendidikannya Rasulullah bak watée nyan. Watée Mu'adz bin Jabal neuhôi lé Rasulullah, umu Mu'adz bin Jabal dalam keadaan muda belia, malée Mu'adz bin Jabal. Neupeugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, bék lôn, ya Rasulullah. Neuyue jak ureuëng laén mantong, malée lôn. Kan na ureuëng nyoe nyang tuha-tuha, lôn nyoe muda that mantong, hana muphom lôn. Andai kata na nyang jeuet lôn, ya Rasulullah, nyan pih ala kadar, lôn nyoe aneuk muda, hana bijak dalam bersikap. Neupeugah Nabi, "Muaz, bék tameudawa ngon lôn tajak laju." Lhée goe, tiga, dua goe neupeugah lé Rasulullah. Muaz takzim keu Rasulullah kon geubantah. Malée aneuk, sabab na ureuëng laén nyang leubeh tuha. Dudoe neukheun lé Rasulullah, "Muaz, ketahui olehmu, yang memerintahkan kamu untuk hijrah ke Yaman, menyebarkan ilmu, menyampaikan agama Allah, dan droeneuh Abu Musa, lôn yue jak untuk neujak peuturi tauhid yang sebenar-benarnya, neujak mé risalah kepada ureuëng Yaman. Kalian bukan pilihanku. Melalui dakulah kalian terpilih. Nyang piléh gata Muaz, nyoe pat." Paih neupeutunyok lé Nabi nyoe pat, nampaklah Jibril. Jibril geudong di samping Rasulullah, baru neutikui Muaz. Neukheun lé Rasulullah, "Wahai Muaz, Jibril nyang sah bak lôn untuk yue jak ureuëng droeneuh keudeh u Yaman." Baru hana geupeugah sapeue lé Muaz, maka pasrah, ikhlas neuteurimong, beudôh ureuëng nyoe bandua beurangkat keudeh u Yaman. Timbul peurtanyaan, pakon Jibril geujak peugah bak Nabi untuk yue jak Muaz ngon Abu Musa Asy'ari? Pakon han geupeugah keudroe laju Jibril? Oh, hana geuturi Muaz nyan kan? Nyan teukeudi meunyoe tatanyong lé geutanyoe, mak. Nyoe uroe nyoe tanyoe tabeuet siat. Watée teupih hana treb. Dan meuseu teukeudi treb that lôn duek, nyan pih han paih cit. Pakon? Geusie karab masak. Ha? Hai tapeugah haba uroe, peue tapeugah haba uroe, ka lagée ureuëng meukat ubat lam uroe tari. Adak paih-paih that tapeugah han paih cit, pakon? Han timang. Nyoe ka lagée peugah haba lam darurat militer uroe nyan. Hanjeuet peugah haba uroe, hanjeuet peugah haba malam hana idin, peugét acara uroe. Ah, watée ka uroe lagée nyoe, nyoe ka pasti-pasti ureuëng jak. Sabab tatupat pat idong. Meunyoe malam treuk hai tatanggong jaweueb. Hana tatuné-tuné aneuk musang trok. Jadi nyoe ata ka meuteuntée. Kejadian hikmah daripada Nabi nyang tunyok Muaz, Jibril hana neutunyok keudroe, padahai Allah neuyue treun Jibril, geupeusan, Muaz peugah bak Muhammad, Muaz ngon Abu Musa, yue jak siat. Sebarkan ilmu. Nyoe hikmah jih mak, hanjeuet lé na nabi lheueh Nabi Muhammad. Meunyoe Jibril geutunyok keudroe langsong, ha? Neuhôi Muaz kan jeuet, Jibril geuturi Muaz sabab, "Muaz, wahai Musa, awai Abu Musa, droen mandua peurintah Allah geuyue jak u Yaman." Meunyoe Jibril langsong tukang tunyok, nyang geutunyok lé Jibril berarti nabi. Sedangkan aturan hanjeuet lé na nabi lheueh Nabi Muhammad. Nyang keujeuet melalui Nabi Muhammad lah, melalui Rasulillah, Muaz bin Jabal beurangkat. Tetapi hana kureueng martabat. Sehingga na dalam haba, dalam sabda Rasulillah, "Al-ulama'u min ummati kal anbiya fi Bani Israil." Ureuëng nyang além-além daripada kalangan umat lôn, ulama-ulama daripada generasi lôn, nyan sadub pangkat lagée nabi bak masa Bani Israil. Nyang taneuk peugah meunoe, nyoe hana si keu abi, hana si keu pimpinan. Keu geutanyoe dewan guru, bék taplueng-plueng. Jangan cari-cari alasan keu hana seumeubeuet. Dan droeneuh mak nyang ka neuyak-yak beuet, aneuk droeneuh nyang ka rôh dalam beuet, bék neuyak seumiké peue laén di droeneuh, neuyak pinah lam dayah, neuyak tiek rata abeuek. Bék. Pakon bék? Nyoe uroe nyoe tapeuturi droe teuh. Hai tanyoe ureuëng tapeugah droe teuh, nyang kubé buet gohlom barô hi. Teumasok lôn. Nyan meunoe neupeugah gura, teungku nyang geupeugah bah, geukheun keu geutanyoe peue-peue teusuet lam lidah geuh. Mam nyang hana kukheun uroe nyoe pajan kukheun lom. Teungoh sigohlom teuntée meurumpok. Hana leubeh mulia lôn uroe nyoe ngon ureuëng droe, bék salah-salah pike. Bék bang ka neungieng lé ureuëng droeneuh, lôn yak duek keunoe keue droeneuh, lôn yak duek ateueh panggong nyoe, lôn yak duek ateueh kursi nyoe, ka hebat that lôn. Hebat that lôn ngon pimpinan, ngon gurée. Hebat that lôn ngon ureuëng droen. Hana, meunyoe lôn peugah hebat, hebat jih lah. Ureuëng teubalée nyan manyang kursi nyan lah. Ilôn ka jeuet ilôn tunyok. Ini kebetulan. Hai tanyoe dalam donya nyoe, tanyoe ureuëng Islam na sopan santun. Lôn uroe nyoe jamé, pura-pura lôn linto barô. Man kan hanjeuet linto barô tiep uroe kah? Meunyoe treb-treb that taduek nyoe kipah-kipah angén le. Nyoe uroe nyoe keubeutulan siat. Dan nyoe pih kan salah lôn. Salah ureuëng droe inoe ramé-ramé kan mupakat. Neujak gleueng peudiyong nyoe, neujak hias lagée meunoe. Neujak peuduek kurusi. Kan ka takumé jiniep lôn kurusi nyoe kah? Ata ureuëng droe neumé. Neuyue duek lôn inoe, kan salah lôn, salah panitia. Artinya, lôn hana leubeh göt bak ureuëng droeneuh. Nyoe malam nyoe, uroe nyoe tanyoe saban teuh. Na droeneuh, na lôn inoe kareuna na ureuëng droeneuh. Nyang mulia kan lôn ureuëng droeneuh. Kareuna na ureuëng droeneuh kheueh, sehingga na lôn uroe nyoe inoe. Na geutanyoe uroe nyoe inoe kareuna na keuputosan Allah. Ka awai taklok keuputosan Allah. Ka lheueh na dalam takdir Allah, ka lheueh na dalam ilmu Allah, uroe nyoe lé geutanyoe meurumpok inoe. Jadi, óh watée ka meurumpok lagée nyoe, tugaih geutanyoe saling memberi pengertian. Watée ka meusapat-sapat, geuyue meunaseuhat-meunaseuhat. Watée ka meusapat lagée nyoe, beutatem amalkan lé geutanyoe bék rugoe taduek. Bék rugoe taduek lam uroe tarek nyoe, bék rugoe tanyoe bukon tameuuroe-uroe disinoe. Na nyang geuyue amalkan lé Allah. Peue teuma nyang geuyue amalkan lé Allah? Peue teuma nyang geuyue, ata nyan tapeubuet. Dan meunyoe hana khanduri maulid uroe nyoe inoe, hana meusapat lagée nyoe. Iji khanduri maulid ajang silaturahmi. Sambong silaturahim ata geuyue lé Allah. Han meusapat ureuëng keucuali ngon tapeugét maulid. Sambong silaturahmi huköm jih sunnah Allah. Payah tapeujak. Han meurumpok silaturahmi meunyoe teukeudi hana tapeugét khanduri. Maka peugét khanduri untuk teujadi silaturahmi geuyue. Lagée tanyoe taseumayang, han sah seumayang meunyoe hana tahadap kiblat, maka hadap kiblat beutatem hadap. Han sah seumayang meunyoe hana tapakée ija untuk tatôb aurat, maka pakée ija untuk tôb aurat adalah nyan keuwajiban lagée wajéb seumayang. Nyang wajéb seumayang, tôb aurat kon seumayang. Kaya meunan, mak? Nyang ka tabeuet. Maka, khanduri maulid, meunyoe tapeugah keu khanduri maulid, peue teuma lé huköm khanduri maulid? Mensyukuri nikmat, huköm jih sunat wajéb? Reunong nyang tahu nyang gadoh kudeungoe. Sunat wajéb tu. Syukuri nikmat Allah, peue sunat, peue wajéb? Meukruh. Ha. Hai kadang treuk na aliran baru nyoe. Hana, ha? Ha. Wajéb. Allah neupeugah dalam Al-Qur'an, "Wa in syakartum la azidzannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Wasykuru, wasykuru, wa la takfuru. Syukurilah, syukurilah nikmat yang ada, jangan kamu ingkari, neupeugah lé Allah. Meunyoe tatem syukur, Allah neutamah. Meunyoe andai kata geutanyoe taingkar, maka Allah Taala geuazeueb. Ka. Syukur nikmat huköm jih wajéb. Nyang teuh nikmat, bék tajaweueb lé geutanyoe, bak geujaweueb lé Allah Taala mantong, na lam Quran. Nyang idram bék até peubangai lé ureuëng, bangai na ju. Baik peugah hanjeuet khanduri maulud, bid'ah. Meunyoe bak droe kui peugah, jih kutagun. Boro jih, tapi ureuëng nyoe hana lé ka geuakai. Hanjeuet. Ha, bunan ni, boro jih teungoh gadih-gadih teuka laén jumpa ke. Ha, watée muda-muda teuh boro jih nyan meunyoe na ureuëng peudige-dige droe teuh leubeh. Tameudoa bak Allah keu ureuëng nyang gohlom trok peumahaman untuk mensyukuri dasar nikmat nyang geubri lé Allah, beuneubri keusadaran di Allah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn peulahé gata u donya, hai Muhammad. Hana lôn angkat gata jeuet keu rasul, Hana lôn bangkét gata tukang mé risalah, keucuali, hai Muhammad, lôn keuneuk peusah rahmat lôn meulalui gata. Ha, neupeugah lé Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kamu itu Muhammad penjamin. Trok Nabi Muhammad keunoe lam donya nyoe tukang jamin teusampainya rahmat nikmat Allah keupada mandum makhluk nyang na dalam, kon geutanyoe mantong. Trok bak cangguek lam blang na peuraturan lheueh lahé Nabi Muhammad. Nyan pat uteuen nyang na blaih nan jalan udeb peuraturan lheueh lahé Nabi Muhammad. Dan lheueh trok Rasulullah, terjadilah perubahan dalam kehidupan manusia karena tugas Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." "Innama bu'istu mu'alliman," neupeugah lé Rasulullah. "Aku ini diutuskan untuk mengajari kalian." Bék kabantah lôn, neupeugah Nabi. Lôn nyoe gurée ureuëng droeneuh, kon lôn lantik keudroe, Allah nyang lantik. Dan tugas lôn, lôn peujroh akhlak awak droeneuh. Artinya, keunallah Allah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tugas lôn, neupeugah lé Allah, neupeujak lôn lam donya, geuyue peutrok rahmat Allah Taala keu ureuëng droeneuh. Peue teuma rahmat nyan Muhammad? Iman dan, ngon kareuna na iman, ngon kareuna na Islam, akhirnya lahirlah kehidupan nyang beutôi. Ngon na iman, ngon na Islam. Tugas Nabi Muhammad ajak ureuëng untuk meutauhid. Tugas Nabi Muhammad ajak ureuëng untuk patéh risalah, basyira wa nadhira. Peue basyira wa nadhira? Memberi khabar. Ada itu khabar terjadi jih dalam dunia. Faedah jih teungoh bak uroe kiamat. Setelah dunia ada kiamat. Di sana ada syurga, ada neraka. Proses jih pat? Inoe dalam donya. Pakon proses dalam donya? Allah nyang bri jawaban. Peue neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran? "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Nyan kan haba geutanyoe. Nyang ka jeuet peureulée tajak beuet. Tanyoe nyang inoe di Aceh, adak hana saban that ngon Yaman. Mubacut teungku na meuhi, na hi geutanyoe. Tanyoe masyarakat Aceh ataupun Indonesia nyoe na hi. Sabab lé geutanyoe tateurimong Islam kon ngon prang. Tanyoe tateurimong Islam kon meuroro darah. Kiban cit, nek geutanyoe geuteurimong Islam seucara sukarela watée geujak dakwah lé para keuturonan-keuturonan Rasulullah, keuturonan para sahabat keunoe u Aceh baroe jih. Sama dengan ada kemiripan. Nyang taneuk peugah bunoe peue? Ureuëng nyang ka geubi cahaya iman dalam dada lé Allah, maka ata nyan ata geujok lé Allah, kon ata tamita keudroe. Keubeutôi ata nyan Mu'ad bin Jabal geupeugah. Lé Mu'ad bin Jabal, óh watée gobnyan geutimang-timang keudroe geuh. Dudoe neukheun, "Innal ilma la bi kasratir rawah, wala bi kasratil kutub, walakinnal ilma nazzalallahu fi qulubin nas." Sebenarnya, ilmu agama nyoe kon ata ibi lé ureuëng. Dan malem geutanyoe kon gara-gara le kitab. Kon jai that tabuka kitab, akhirnya mendapatkan ilmu. Ke peue cit? Hakikat ilmu ini adalah pemberian Allah. Nyoe ilôn kon ka lôn peugah haba meunoe ngon droeneuh keuh. Seubeutôi jih ata lôn peugah nyoe na lam até droeneuh. Tugaih lôn uroe nyoe buka pintoe beu. Tugaih gurée-gurée geutanyoe nyang geuseumeubeuet bu, cukéh sagai. Rumoh ka na, gunci kamoe pat, pintoe kamoe pat, tugaih ureuëng di dalam, wéh keuneuk gunci sagai. Nyan hana jeuet tatamong. Dan ata nyan pih ata geukeuheundak lé Allah cit. Ijih tieb-tieb nyang tadeungoe lé geutanyoe, nyang ata nyan na bak geutanyoe. Allah Taala nyang bri iéleumé keupada geutanyoe. Makanya, man meunyoe teukeudi lagée nyan hana peureulée gurée. Gurée nyoe peureulée. Pakon peureulée gurée? Karena gurée nyang ka meuteuntée yö keu Allah, ureuëng alim-alim nyang yö keu Allah, barô tanyoe meurumpok iéleumé, beutatem meurumpok ngon ureuëng malém. Karena iéleumé nyang tateumé kon meulalui ureuëng nyang alim, iéleumé nyan hana faedah. "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nyang yö keu Allah adalah para ulama. Ulama teuh, ulama nyang geuamalkan ilmu memang untuk agama, kon geujak meurunoe iéleumé untuk donya, tapi gobnyan geumeurunoe iéleumé untuk geupeupah agama Allah. Bak gobnyan na iéleumé, nyang iéleumé nyan yö keu Allah. Nyan ulama modern-modern nyan geuyue jak meurumpok geutanyoe. Geuyue jak. Maka peue tajak bak gobnyan? Kon lôn yue, Allah nyang peurintah. Peue neupeugah lé Allah? "Was'al ahlil qaryah." Bertanyalah pada orang yang memahami. Keupeue tatanyong inan? Ngat geubri sesuatu keu geutanyoe lé Allah. Ulama-ulama nyoe ureuëng nyang yö keu Allah. Tabandeng tanyoe ngon gobnyan, gét gobnyan di sisi Allah. Maka, iéleumé nyang geutanyoe teumé, Allah geupeugah, "Al-ilmu nurullah, la yahdi ila man asi." Iéleumé nyoe cahya Allah, han geubri cahya nyan keu geutanyoe nyang peubuet maksiet. Tajak meurumpok ngon ureuëng malém, tajak tanyong, "Kiban cara lôn ngat gét akai ku?" Lé ureuëng malém nyoe, i gobnyan juga ka na tadroe geuh. Woe bak haba bunoe lom. "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam, fahuwa ala nurin mir rabbih." Keubiet-keubiet, ureuëng nyang ka meurumpok cahya iman, ureuëng nyang ka geuteumé cahya Islam, nyan cahya nyan memang mandum nyang ka geuteumé ilham dari Allah. Ilham nyang geubri lé Allah keupada hamba nyang geupiléh lé Allah. Nyang meunjadi peurtanyaan bak sahabat bunoe, "Ya Rasulullah, pat tateupeue cahya nyan ka na bak geutanyoe?" Jadi bék tauko keudroe teuh. Nabi nyang peugah. Neujaweueb lé Rasulullah, "Na lhée macam." Na lhée macam fungsi dasar atau phon-phon untuk geutanyoe meurumpok peumahaman dalam Islam. Nyang peurtama, tahayyu'u lil mauti qabla nuzulil mauti. Ureuëng nyang ka meuteumé cahya iman, cahya Islam, artinya udeb geutanyoe ka teuarah rahmatan lil alamin nyang geujanji lé Allah meulalui Nabi Muhammad ka na bak geutanyoe. Nyoe tanyoe tapeugah droe di Islam. Tanyoe nyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, hamba Allah, ureuëng meuiman, lakoe Islam, peurumoh Islam, keuturonan geutanyoe Islam. Nyoe peue kon, bék tanyoe phoni, bék tanyoe jaweueb nyoe, dan bék tanyoe jaweueb kon. Jaweueb deungon aturan. Soe nyang teupeue aturan? Sahibil syariati wal ahkam siapa? Nabi Muhammad. Selanjutnya para sahabat dan para ulama-ulama yang mengamalkan ilmu agama untuk kepentingan agama, bukan untuk kepentingan pribadi. Nyoe ureuëng nyoe geupeugah haba kon untuk kepentingan droe geuh. Rasul, para sahabat, para ulama, para aulia, gobnyan hana geupeugah kepentingan droe geuh. Peue teuma cit nyang geupeugah nyan ateueh nama kepentingan agama, nyang bri thée juga Allah. Sesungguhnya para nabi-nabi itu tak memberitahu sesuatu melalui jiwanya, tetapi yang diungkapkannya adalah melalui wahyu yang geubri lé Allah. Neupeugah lé Nabi, tanda. Keudeh. Tanda ureuëng nyang ka meurumpok cahya iman, cahya Islam. Hai mak meutuwah nyang phon. Neupeugah Nabi, orang yang telah mau mempersiapkan kematian, sebelum datang kematian, maka orang itu sudah mendapatkan awal memahami apa yang ada dalam Islam. Na muphom mi? Mi hana muphom jeuet teumanyong. Mi na lhée boh ban. Peuet boh. Tiga treuk. Ha, bék yo-yo nyoe. Ha, meunyoe peureulée ulang, taulang. Sabab nyang panthan pih kon droen ka teuntée lôn. Ha, hana masalah. Ha. Nyang pat tatanda, aneuëk lôn, Meutatanyong-tanyong, aneuk lôn nyoe ka udeb Islam peue gohlom? Nyoe droe tapeugah haba lam dayah, hana lôn peugah peue laén uroe nyoe. Dan dari sinoe treuk deuh, siapa kita sebenarnya? Geutanyoe taturi soe droe teuh. Benar tidak? Meunyoe tatanyong, aneuk lôn nyoe ka jiteupeue Islam peue gohlom lagée Nabi peugah, lagée neupeugah lé Allah. Orang yang telah dibukakan pintu hati untuk Islam, maka itu bukan usahanya, tetapi pemberian Allah. Memang geujok lé Allah. Jak beuet ata tamita, muphom ata tabeuet, nyan ka ata geujok lé gurée nyan. Droeneuh neujak beuet. Lheueh neujak beuet, ka neutoh, neupeurunoe keu aneuk neuh. Nyang neupeurunoe keu aneuk neuh, nyan ata geupeurunoe lé gurée peue ata droeneuh? Pane nyan? Nyang meunoe, lôn kupeugah bak droeneuh. Satu tambah satu sama dengan dua. Ci kheun. Nyan soe po? Ah, peutit mata lôn. Neudeungoe ata lôn kheun, idroe ata droeneuh. Ilôn ata droe lôn, lé ureueng laén ata droe geuh. Nyang untuk meureumpok satu sama satu sama dengan dua. Nyoe beuna ureueng peurunoe phon. Lheueh geupeurunoe ka seuleusai. Watée jeuet itu lagée droe watée. Nyang keujeuet uroe nyoe meunoe. Ilôn nyoe lôn peugah haba ngon droeneuh. Akai droe ngon akai lôn na saban. Maséng-maséng lah. Até jih beuh, meunurot droe di tanyoe. Cuman bacut-bacut ata nyoe akan beurubah. Kadang-kadang gét ureueng droe deungon lôn, kadang-kadang gét lôn. Karena udeb lam donya nyoe na tulak tarék, na perbandingan-perbandingan. Nabi neukheun, kalau kita ingin menilai diri sendiri, tak usah menilai orang lain dengan nilai yang hana geupeuizin lé Allah. Meunyoe tatanyong aneuk lôn nyoe ka muphom Islam peue gohlom? Meunyoe jih nyan gohlom muphom Islam, keunong aturan mah. Peue aturan? Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqu law taraku dzurriyyatan dhaifa wa khafu alaihim wal yaqulu qaulan sadida. Neupeugah lé Allah, bahaya rayeuk keu ureueng nyang peugah droe beriman, mak dalam bahaya, yah dalam bahaya. Meunyoe Allah ka geukheun bahaya, berarti ancaman jih neuraka. I donya nyoe ceulaka, uroe kiamat duek lam neuraka, lam kubu tanyoe seungsara. Intang teuh keuseungsaraan sidroe ma ngon sidroe yah. Tandanya neupeugah lé Allah, meunyoe gata tameuiman ngon lôn, hai sidroe ayah, hai sidroe ma, gata hamba lôn, gata nyang ka lôn bri aneuk, inong ataupun agam, lôn peuingat gata, meunyoe beutôi gata tameuiman ngon lôn, na peusan lôn bak ureueng droeneuh. Neupeugah lé Allah, peue peusan? Ittaqu law taraku dzurriyyatan dhaifa, beuyo gata keu aneuk gata, maté gata, aneuk gohlom jitu'oh agama. Nyoe namanya retak-retak jih. Nyan awak nyoe nyang mantong cut-cut, hana si nyang ka balek-balek. Cuma nyoe ngon ka takubah lam dayah, geutanyoe teungoh tapeuturi Allah bak aneuk nyoe. Neupeugah lé Allah, bahaya rayeuk, meunyoe maté tanyoe ma, maté tanyoe yah, takubah aneuk hana jidong seumayang, takubah aneuk hana jituri Tuhan, takubah aneuk hana jituri huköm. Nyoe bahaya rayeuk keu geutanyoe. Pakon bahaya keu geutanyoe? Aneuk nyan darah gapah geutanyoe. Lahé jih ngon sabab na tanyoe. Lam tuboh jih na darah yah, na darah ma. Ma maté, yah maté. Éh dalam barzakh, sidroe maté, tujoh droe udeb. Ilôn peuet droe udeb, lheueh meuninggai ayah lôn baroesa. Thon 2000, ayah lôn neuwoe bak Allah, maka geulantoe yah kamoe na peuet droe inoe lam donya nyoe. Satu yang meninggal, empat yang hidup. Satu masuk dalam alam barzakh, empat nyawa masih berjalan di dunia. Óh watée uroe meuninggai yah lôn ka lheueh nujoh dumpeue, lôn hôi adék-adék lôn karena watée nyan mantong cut-cut. Karena lôn berpindah tanggung jawab. Karena hana lé ayah, berpindah tanggung jawab keu lôn karena lôn nyang tuha. Lôn peugah bak adék-adék lôn lam lhée droe nyoe. Nyoe kupeugah bak awak kah dan kutanyong bak awak kah, nyang takhanduri uroe nyoe nujoh soe po? Geujaweueb, nujoh almarhum bapak. Nyan almarhum bapak nyang ka kheun bapak, nyoe yah awak kah nyan peue yah lôn tok, peue yah lôn, peue yah awak kah? Hai yah lôn, yah droeneuh. Meunyoe teukeudi ka akui nyan yah geutanyoe, kupeuingat bak awak kah. Meunyoe hana kapatéh kupoh, salah-salah meuninggai. Lôn peugah bak adoe lôn, nyang bèk ka ilanya yah lôn ngon awak kah. Meunyoe ka kira-kira ikah kajak siksa yah, kajak siksa almarhum di alam barzakh buet awak kah, nyoe hana kubiarkan. Berarti awak kah kuintat beusapat ngon gobnyan. Dudoe lôn kheun, na ka teupeue nyang lôn peugah? Hana, bah. Mulai uroe nyoe, meusidroe hanjeuet tinggai rumoh. Cok bajèe, pasoe nyang tah, nyang bèk peugah hana péng. Allah Taala kaya, Nabi Muhammad geumaséh. Tanyoe nyoe hana nyang kaya dalam dunia nyoe. Lôn han ék kubi péng keu awak kah, dan beurangkasoe mantong han ék jibi péng keu lôn. Beurangkasoe tanyoe meulindong bak Allah, lakèe bantu bak Allah. Nyang bèk ka peususah almarhum di alam barzakh. Ittaqu law taraku dzurriyyatan dhaifa. Lam tuboh tanyoe na darah bapak, lam tuboh tanyoe na darah mak. Mak lôn geuduek geudeungoe blek-blek na mata geuh. Idroeneuh mak, hana urusan ngon lôn. Kareuna idroeneuh mantong ninoe. Singoh, watèe droeneuh hana lé inoe, meunyo awai droeneuh woe ngon lôn, nyoe lôn peuingat balek. Idroeneuh darah Abu Chik sajan neuh. Idroeneuh jaga ata droeneuh. Ilôn lôn peugah bak awak nyoe, bèk meuilanya almarhum. Buet geutanyoe nyang na lam donya. Aneuk hana seumayang, ma tanggong jaweueb. Aneuk hana seumayang, yah tanggong jaweueb. Aneuk peubuet maksiet, yah tanggong jaweueb. Pakon? Kareuna na peurintah laén lam Quran. Nyoe uroe nyoe, lôn hana kujak karang-karang haba ata Siti Ad. Peue tapeugah haba bangai lam uroe tarek. Allah Taala geupeugah, "Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Udeb kah dalam donya, peurintah lôn bak droe keuh, maté tuboh beukeumah hai keudeh. Maté gadôh hareuta hana masalah geupeugah lé Allah. Meuninggai aneuk, nyan hak lôn. Hana kuyue puwoe sapeue bak droe keuh. Kajak dalam donya lôn, kawét-wét di ateueh rhueng bumoe lôn, kapajoh ata lôn peugöt, kaistirahat bak teumpat nyang lôn jok. Nyang kuyue puwoe bak droe keuh sipeue sagai. Putra ya Allah, iman, Islam, bawa pulang. Nyang laén, kubah inan ju hana peue-peue. Sabab adak kapuwoe keunoe, hana kateupat kubah cit. Nyang jeuet kawoe keunoe bak lôn, bèk kawoe bak lôn, artinya hareuem. Peue treuk makna hareuem? Teuteugah rahmat lôn keu kah. Hana kupeuamphon desya kah, meunyoe kakubah agama di donya, kajak tamong droe keu dalam alam barzakh. Jangan kamu mati dulu sebelum kamu mempersiapkan diri menyelamatkan Islammu itu. Nyoe nyang peureulèe tatanyong nyoe, tanyoe nyang ka tuha-tuha ataupun tanyoe nyang ka udeb lam donya nyoe, watèe maté teuseulamat Islam ataupun han? Nyawöng sikatan seulamat. Nyawöng geucok lé malaikat, iman ngon Islam tanyoe peue icok lé Iblih. Hai mak meutuwah, hai yah meutuwah, ramé-ramé hamba Allah ikeurija di ateueh iman geutanyoe. Aneuk salah-salah tatangani reuloh agama teuh. Keuluwarga salah-salah tapeutimang, abéh hareuta hana masalah, nyang bèk abéh agama. Meunyoe abéh agama, keunong tanyoe ngon aturan Allah. Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Hai manusia nyang beriman, kupeuingat droe keu sabe-sabe masa lam donya, la tulhikum amwalukum, jangan terhalang dirimu untuk pulang kepada-Ku. Bèk lalè kah ngon aneuk, bèk lalè kah ngon lakoe, bèk lalè kah ngon peurumoh, bèk lalè ngon jabatan, bèk lalè ngon hareuta, bèk lalè ngon syahara, sehingga idroe keu tuwoe keu lôn, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Bèk kameuabéh ngon asoe donya, nyang peureulèe kapeuseulamat bèk abéh droe keuh watèe kawoe bak lôn. Meunyoe bit peunteng aneuk, meunyoe bit peunteng keuluwarga, peunteng hareuta, hana peunteng agama bak kah. An zikrillah, peue treuk nyang geukheun ingat keu Allah, peutimang agama Allah. Meunyoe ka tapeutimang agama Allah, nyoe sama dengan meunyoe tapeugah panyang lom meunurot. Tanyoe tapeutimang agama Allah, tapi kon kareuna Allah, nyoe hana silop. Kareuna dalam Al-Quran meunoe neupeugah lé Allah, "Falyastajibu li wal yu'minu bi." Kamu beriman kepada-Ku, kerjakan apa yang Aku perintahkan. Aturannya, "Falyastajibu li." Gata tameudoa bak lôn. Tanyoe mantong tameudoa, én uroe nyoe mantong tameudoa bak Allah. Ya Allah pulan, ya Allah pulen, ya Allah meunoe, ya Allah meudeh. Tatanyong, tatanyong, "Ya Allah, ék neuteurimong doa lôn, lôn nyang yue, nyan ka jeuet kuyue meudoa ngon kuteurimong. Man pakon hana neuteurimong, ya Allah, kon salah lôn, salah kah. Ikah ka meudoa bak lôn, beukuteurimong doa kah, seudangkan ikah hana kateurimong ata lôn." "Falyastajibu li," syarat teurimong doa, istijabahkan peurintah Allah. Peue treuk peurintah Allah? Amar ma'ruf nahi mungkar. Nyang malam nyoe, uroe nyoe mangat tapeugah bah kan sabe-sabe beuet teuh. Nyang uroe nyoe tameuulang. Tameuulang bacut. Nyang hana muphom, na pat tateumanyong singoh. "Falyastajibu li," amar ma'ruf nahi mungkar, nyoe nyang geuyue teurimong lé Allah. Óh lheueh nyan watée tapeubuet amar ma'ruf nahi mungkar, bék kareuna geutanyoe. "Wal yu'minu bi," kareuna lôn. Dan kareuna lôn, kareuna Allah geupeugah. Meunyoe maté tanyoe hana seulamat iman, hana seulamat Islam, bék neulôb lam kubu, phak neugeupoh lé malaikat. Aneuëk droe hana seumayang, Allah Taala ka lheueh geupeuingat, bék maté keu ilée meunyoe aneuëk keu dalam keuadaan hana cukup sapeue. Dhaifa, jangan kamu mati meninggalkan mereka itu kalau anakmu dalam keadaan dhaif. Peue dhaif? Hana ituri lôn geupeugah lé Allah. Kon cacat. Kon lahé aneuëk lam keuadaan buta. Meunyoe lahé lam keuadaan cacat, bah beucacat dikeudeh. Meunyoe lahé aneuëk buta, klo, leumiek. Alhamdulillah. Mangat tajaga jih daripada tajaga jih plueng-plueng. Tanyoe watée ka meurumpok aneuëk geubri aneuëk miet lagée meunan lé Allah Taala nyang seudeh teuh. Teubeutôi jih beda peuseudeh droe teuh. Alhamdulillah ya Allah. Na meuteukeudi lagée nyoe ya Allah, na meudeh ai baru jih meunoe cit. Meunan keudeh rumoh. Hana ijak tho, nyan hana desya geutanyoe. Hana nyang rugoe watée geujok lé Allah. Ôm nyang geubri aneuëk cacat, hana hék tanyoe. Geubri aneuëk normal, geupeuhék geutanyoe. Geutamah pahala ideh bacut, geukureueng ideh bacut. Óh watée reuloh sagoe jih, itôb lé awak nyoe. Nyang bék tanyoe tajak meungeuluh bak Allah. Hana peureulée meungeuluh. Nyang peureulée tapeuseulamat Islam droe teuh. Han seulamat Islam geutanyoe, meunyoe hana seulamat Islam aneuëk. Pakon meunan? Nyan nyang ka rayeuk lom peurintah. Bunoe pakat peuseulamat droe nyoe ka peuseulamat awaknyan. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga droe, jaga keuluwarga daripada apui nuraka. Hana seulamat iman, hana seulamat Islam. Jeuet keu asoe nuraka. Droe bék tamong geupeugah lé Allah, droe keuh bék ka tamong, aneuëk bék tamong. Peurumoh bék tamong. Ho bék tamong, bék ka tamong dalam syeuruga lôn. Dan bék ka duek lam nuraka. Bék ka tamong dalam syeuruga lôn, ka duek ilée nuraka, meunyoe ka jak droe keutok, nyoe bék ka jak. Ban sidroe ayah teungoh uroe kiamat meuteukeudi ka trok geupeugah lé Rasulullah. Na sidroe ayah na keuibadat, na tajak beuet dumpeue na teuh. Tiep malam teuh tajak beuet, na taibadat, taitikaf-itikaf keudroe di meuseujid. Aneuëk ngon peurumoh hana dalam ibadat, ipeubuet maksiet. Nyan meunyoe teukeudi lewat geutanyoe ateueh tutue, trok keudeh bak pintoe syeuruga, taneuk tamong, nyan geuteutôb lé malaikat. Na malaikat Ridwan keudeh. Ngon soe kajak? Sidroe lôn malaikat. Ikah di lam donya padum droe keuh? Nam padum droe lôn. Soe-soe nyang ka tageuyue tanggong jaweueb bak kah lé Allah Taala. Na peurumoh lôn, na aneuëk. Man meunyoe na peurumoh na aneuëk, aneuëk ngon peurumoh ho? Ya Allah, hai malaikat tinggai likot, ya cok. Han jeuet tamong, han jeuet tamong pribadi. Meunyoe na peurumoh, biak seutôt ilée. Kareuna syeuruga nyoe hék that ka kuhiah. Nyang neupeugah lé Allah Taala, syarat na nyang pat. Riwang, jak cok peurumoh. Man meunyoe peurumoh lam nuraka, lakoe pih hatreun. Mak ngon yah lewat. Aneuëk tanyoe rhot lam nuraka, geutanyong lom lé malaikat. Dua ka goe sagai kajak. Aneuëk keupat. Lam nuraka, ya Allah. Nyang nuraka, hai malaikat, jak cok. Bék kapuklo-klo droe keuh, bék kapubatat-batat droe keuh. Mailong ka lewat, ideh lewat, inoe gohlom. Jak cok. Han jeuet kubah aneuëk. Pakon han jeuet kubah aneuëk? "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Kon kuat karang ilong. Oh, neukheun lé droe aneuëk. Idroe meunyoe meunan-meunan peuraturan, hai kuyak patéh. Nyoe nyang sakét até ku bak kudeungoe. Nyan brigén ku. Pakon droe hana neupatéh? Peue peuraturan tanyoe? Ata hawa-hawa tanyoe? Kenapa kamu meragukan ini aturan? Sebenarnya kamu itu beriman ataupun tidak? Meunyoe meuiman, meunan berita lam Quran. Pakon ragu kepada berita Al-Quran? Berarti kita dalam keadaan bermasalah. Intan cah jeuet keu masalah. Cahaya iman ngon cahaya Islam gohlom trang. Pakon hana trang? Ah, woe bak ata sayong. Teuh woe bak ata sayong, aneuk tanyoe ka beureh peue gohlom? Nabi neupeugah, "Tahayyu linuzulil mauti, lil mauti qabla nuzulil mauti." Tanda-tanda orang yang sudah nampak, sudah bersinar cahaya iman, cahaya Islam di dalam dadanya dengan rahmat Allah, tanda pertama adalah kita sudah memulai mempersiapkan kematian, padahal kematian itu belum datang. Nyang geukheun ureuëng ka meuri udeb Islam, na kheueh tanyoe uroe ngon malam taudeb lam donya nyoe, kon tapeusiab droe untuk udeb, tapi tameuudeb lam donya nyoe tapeusiab droe untuk maté. Na.